Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ September pa 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ 11 maˬ ka neˉ 8 leh 9. Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka neˉ 8 leh 9. Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ htawˇ, na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e le hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ hui geh aˉ po k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ law nyi-oˬ. A shaꞈ 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ naˬ ve a naˍ daꞈ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. K'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve yawˇ geh lo, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca guiˇ leh awˬ g'aˇ ca piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ na nyi piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi, Nawˬ hui iˉ kaˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ tuˬ le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ pawˆ tiˉ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, Ngaˬ awˬ hk'a leh awˇ pawˆ hk'a gaˬ tuˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ miˇ ma suh htaˇ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo tuˬ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ yaˇ paˍ suh htaˇ kaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ ve awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ cheꞈ naˍ ve k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ htaˇ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve aˬ miˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, yawˇ chaˬ nyi peuˬ, tehˆ nyi peuˬ, lawˇ nyi peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ chi chaˬ nyi, tehˆ nyi, lawˇ nyi tuˬ loˍ ve law. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ aˬ miˍ tehꞈ k'oˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi a k'o, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve yoˬ laˇ, maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh tawˆ la ve. G'uiˬsha kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi lawˇ nyi, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ lawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve awˬ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi taˉ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, maˇ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi ve, ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ k'oˆ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw g'a chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hkehˉ chaw hk'e le g'a k'awꞈ te chehˇ ve ceˇ. Aˍbraˍhanˍ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ gaˬ htaˇ, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, Iˉcaˆ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, aˉ po k'o hk'aw ceh hkehˉ chaw hk'e g'a te chehˇ ve. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hk'a dehꞈ laˬ leh, hk'a dehꞈ chehˇ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ puiˉ ve. Tawˇ pa k'o, ngaˬ hui mvuhˇ haw htaꞈ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve lehˬ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a leh yonˍ leh Aˍbraˍhanˍ hk'e le yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ chaweh leh awˬ yanˇ mawˇ tcuh jaˇ, awˬ yanˇ mawˇ mawˇ te g'awˬ piˇ leh lawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Iˉcaˆ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh la tuˬ, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh la k'o yaˇ g'a cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve leh Iˉcaˆ k'awꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo 25 hk'awꞈ hk'e maw ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi maw maw hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ g'a lawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Iˉcaˆ htaꞈ paw la tcuh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉcaˆ maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e ve le. Nawˬ ve chaw ceuˬ chi awˬ shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a ca chehˇ tuˬ ve, awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, peuˬ k'o g'a tawˆ k'ai tuˬ ve, k'oˆ ve chi hk'e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. K'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ chehˇ taˍ ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ teˇ co-e peuˬ a-oˬ, Iˉcaˆ teˇ co-e peuˬ a-oˬ, Yaˍkoˆ teˇ co-e peuˬ a-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˇ ha 30 hk'awꞈ chehˇ a-oˬ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve oˇ ve chaw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve, awˬ yanˇ mawˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw Haˍbaˍkuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, Haˍbaˍkuˆ liꞈ 2 3 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ law taꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o maw jaˇ tehꞈ dawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ co-e maˇ hpehꞈ k'o nawˬ yaˇ co-e, nawˬ yaˇ co-e maˇ hpehꞈ k'o nawˬ haiˬ awˬ haˆ co-e, hk'aˬ teˇ co-e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve pa taw hk'a dehꞈ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha chi yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh, Saˍraˆ geh lo yaˇ paw la tuˬ k'oˆ laˇ htaˇ, a laˬ hk'e Saˍraˆ kaꞈ 90 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ-oˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ 100 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ, yaˇ hu yaˇ paw ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ Saˍraˆ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha te k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ a laˇ k'o hpehꞈ la g'a ve pa taw, maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ ngaˬ hui maˇ taˇ dawˇ. G'uiˬsha te k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ cawˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve hk'e le ve ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ lawˇ nyi laˇ puiˉ ve. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ, hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Iˉcaˆ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ la k'o, tuˉ tanˇ k'o suh ve yoˬ ve a. Suh k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ paw tuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ law leh naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ tcuh ve hk'e le, Aˍbraˍhanˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, Iˉcaˆ htaꞈ maˇ tuˉ tanˇ tcuh leh yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ teh piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, Iˉcaˆ pa taw hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ a maˇ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve nyi ma cawˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'aw cawˬ ve chaw htaꞈ ma leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ a hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13, 11 k'o, chi beuꞈ lehˬ maˇ kehˬ daꞈ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw nyi chehˇ ve yoˬ hk'e yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ-oˬ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve chi ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ puiˉ ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maw jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ maˇ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o mehˆ hk'oˆ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ ve hk'a leh G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ hui yonˍ ve chi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ k'oˆ ve chi huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve htaꞈ a htoꞈ ma ve htaꞈ yuˬ leh lawˇ nyi laˇ chehˇ le. Chi ve awˬ hk'aˇ awˬ leuˉ laiˉ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ puiˉ ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ tuˬ teˇ maˬ ceh a yeˇ uiˍ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ pon pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ puiˉ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ kaꞈ ngaˬ hui lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ shaˉ naˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ k'aˉ ca ca g'aꞈ ca chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, venˇ hk'aw to hk'aw lo k'ai leh tcuh huˉ ve mawˇ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te htaˇ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ ha gaˇ ha hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hpehꞈ bawˬ nyi ma nyiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw ca teˇ chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh, hk'a te ve teˇ ceuˬ le htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.